Dwi'n fod modd ar ffilm cos dwi wedi dangos hwnna i such gymaint o pobl dwi'n nabod sy'n gallu siarad Cymraeg, ond maen nhw'n dall beth sy'n digwydd. Dwi'n meddwl bod Cymraeg yn rhoi siawns i ni gyd falle chwarae efo'r iaith tam o bach. Ie, yn siŵr, fel yn penodol gyda'r ffilm, oedd Django, y cyfarwyddwr, ddim yn gallu siarad Saesneg, mae'n dysgu nawr. Cymraeg o'n really dda. Mae'n really dda, ie. Mae'n dod o Brixton, dydy? Ie, Hollol sefyl, y wir yn gallu siarad Cymraeg o'n really good. A ie, oedd cyn wneud y ffilm, oedd wedi gwario amser gyda Glyn a'r fferm teulu nhw yn jyst yn helpu allan. Oedd wedi yn y proses oedd wedi pigo lan sut maen nhw'n gyffredegu gyda'n gilydd a weithiau mae geiriau Saesneg yn slipio mewn. Mae pawb ddim yn siarad fel yn Cymraeg perffaith trwy'r amser. Yn enwedig y geiriau reg, ble oedd ni wedi, ti'n gallu gweld, this film is total bollocks. It's like, this is not a true film. So it's like, yeah, so oedd e eisiau defnyddio hwn yn y ffilm. A basically just wneud mewn fferdd fel subtle, wneud hwyl o y Cymraeg perffaith ni weithiau'n gweld mewn pethau ffuglen ar y teledu. So, yeah, wneud e'n, fwy, falle mwy inclusive a, fel ti dweud, o'n i wedi wneud premier yn Llundain oherwydd mae'r gyd o'r crew yn dod o Llundain. Ond nhw dal, ond fod nhw ddim yn gallu deall rhan fwy o'r jokes, ond nhw dal yn gallu deall bryd oedd joc yn cael ei wneud, fel y ti dweud, pobl sydd ddim yn gallu siarad Cymraeg yn dal gallu deall a mwynhau o'r ffilm, sydd rhywbeth eitha really special, so, yeah. A lle nath chi ffilmio hwnna? Ni ffilmio lan y Gorllewin. So mae'n really funny sydd wedi dweud Surrey. Ie, na. Ond, oedd yn profiad, like, fi ti'n a little bit fish out of water. Like, mae glaen lan o'r area hwnna, ond fi o Caerdydd, so I was just like my car, I was a bit squeamish gyda gyd o'r dead box. So mae'r poster o'r ffilm, ni just yn poso lan o'r poster dead box, and I thought it was just like, a little prop, stupid, and there was just an actual dead sheep next to me, and I was like, posing like that, ond oedd e'n profiad anghygol, a oedd fi'n teimlo'n mor hands-on yn neud e. Oedd e'n profiad really immersive i fi, am fel ffilm fer cyntaf beth ti'n neud, felly oedd e'n, profiad anghygol. Really, hwn oedd y tro cyntaf sy'n perfformio mewn ffilm fer? Ie, fi'n neud sio gerdd, felly fi ddim yn neud ffilm fel arfer, yna fi wedi. So, oedd e'n tro gyntaf, fi joia, tro gyntaf wneud ffilm fer, a wedyn tro gyntaf wneud ffilm fer yn Cymraeg, felly oedd hwnna'n, fi'n edrych yn nerfus amdano hwnna, ond oedd e'n profiad anhygoel a oedd pawb yn y tîm yn mor cefnogol, a oedd e'n gret, Oh, fab! Sut mae Knackered yn neud? Cos mae hwnna wedi bod yn gwylio dros y byd i gyd, wedi sylwi. Mae Glyn wedi bod i reid o ryw 2 fis yn ôl, do? Mae'n neud yn, fi'n gallu rhoi ti'n proper list o pob award, ond ni wedi cael fel 2 BAFTA qualifying awards sydd yn really dda. Mae wedi cael ei dangos fel yn yr Eidal, beth ti'n dweud, a mae jyst wedi cael response really, really dda, a fi'n meddwl mae hwnna'n, fi'n meddwl yn fy marn i mae'n down to yr ffaith bod yn eithaf, like, aml, mae'n tyma bach o bratiaeth mewn e, felly mae ddim yn teimlo fel ddim yn so separated o pawb arall. Mae'n aragor i pawb i mwynhau, a hwnna mae rhywbeth yn eitha bwysig ar y ffilm yna. A fi jyst meddwl mae comedi yn neud yn dda, hwnna beth fi'n meddwl, a mae ddim yn rhywbeth rhy serious yn wedig a beth sy'n mynd ymlaen nawr yn y byd, felly fi'n meddwl mae'r element hwnna yn dod mewn. So ni eisiau chwerthin mwy, dwi'n meddwl, Ie, yn siŵr, Ond mae Knackered i wneud yn really, really dda, Mae'n gwych i weld, gobeithio mae hwnna falle, dyna di'r cam nesaf falle, bod ni'n neud mwy o ffilmio falle Knackered i ryw falle. A bod nhw'n cael mynd, dros y môr rhywbeth.